tymor yma yn oedfaen y bore, da ni'n neud cyfres o'r enw Pobl y Ffordd. Oedd yn un o'r teitlau neu'r enwau oedd disgyblion cyntaf Iesu yn ei gael. Ac oedd yn rhywbeth dilornus mewn ffordd oedd yn cael ei ddweud am y Cristnogion cyntaf oedd e. Ond eto trwy hanes mae Cristnogion ym mhob oes wedi ymfalchio yn y teitl yma, Pobl y Ffordd. A'r hyn i ni wedi gwneud yn ystod y gyfres hyd yma ydy edrych ar rai pethau ddylen nodweddu Pobl y Ffordd. Wnaethon ni gychwyn y gyfres drwy ystyried fod Pobl y Ffordd yn bobl oedd yn gweld pethau o safbwynt y Meseia. A mae hwnna'n bwysig yn dydy. Mae modd i ni weld pethau o bob math o wahanol safbwyntiau. Ac yn y byd yma ar hyn o bryd, y byd sydd fel bod yn mynd o'i cho, mae'n bosib i ni weld pethau yn ddi iawn. Mae'n bosib i ni weld pethau yn hanner gwag. Ond mae Cristnogion, Pobl y Ffordd, fod yn bobl sy'n gweld pethau o safbwynt y Meseia. Da ni wedyn wedi edrych hefyd ar rhai disgyblaethau dylen nodweddu Pobl y Ffordd. Pethau dylen ni fod yn gwneud yn rhan o'n bywyd pob dydd, fel gweddi, saboth, cael patrwm iach o waith a gorffwys. Da ni, wythnos diwetha oedd Rhodri gyda chi yn edrych ar yr alwad i Bobl y Ffordd fod yn halen a goleuni yn y byd yma. A da ni hefyd wedi edrych ar fod Pobl y Ffordd fod yn bobl sy'n rhan o gymuned. Dyna oedd yn neges diwetha nes I siarad amdano fe, achos da ni'n byw mewn oes unigolyddol iawn yn dydyn. Ac felly mae Pobl y Ffordd, a da ni wedi clywed amdano fe yn stori Sylvia bore yma yn dydyn, ynglyn â'r pwysigrwydd bod ni'n cofio bod y ffydd Gristnogol, bod cael ffydd bersonol yn bwysig, mae rhaid ni beidio cochi golwg, mae ffydd gymunedol yw'r ffydd Gristnogol. Da ni'n cael yn achub mewn i deulu a cymuned. Ac wythnos yma, da ni'n mynd i edrych ar un o'r disgyblaethau pwysicaf, sef bod ni'n bobl y Beibl. Bod ni'n bobl sydd yn troi at y Beibl am arweiniad i'n bywyd a fel rhan o rythm bywyd. Nawr, un o'r pethau dwi'n trio atgoffa chi yn ystod y gyfres yma yw fod Pobl y Ffordd, un o'r pethau oedden ni'n nodweddu nhw yn fuan ar ôl y Pentecost. So, reit ar y dechrau, ar ôl I Iesu atgyfodi, ar ôl i'r Pentecost ddigwydd, oedd y disgrifiad yma ni'n cael yn Actau 2. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw'n bositif iawn. A dwi wrth y modd efo'r portread yna, bod agwedd pobl tuag atyn nhw'n bositif iawn. Nawr, fel dwi wedi awgrymu o'r blaen, dydy hwnna ddim bob tro'n wir ynglyn â bywyd capel yng Nghymru, na di? Dyw bobl ddim wastad efo agwedd positif iawn tuag at Gristnogaeth yn gwlad ni heddiw. Ond dwi'n credu o fyw allan y ffydd Gristnogol, o gadw yn llyged ar Iesu, fe allwn ni roi blas I bobl, unwaith eto, be mae perthyn a dilyn Iesu Grist amdano. A bod yn rhywbeth, fel mae'r cyfieithiad yma'n dweud, yn rhywbeth positif iawn. Bod wrth I ni meddwl beth yw ei fod yn bobl y ffordd, fe allwn ni falle ddangos I bobl fod yna rhywbeth da, fod yna rhywbeth gwerthfawr, fod yna rhywbeth sy'n rhoi bywyd, life-giving, fel byddai'r Sais yn dweud, ynglyn a bod yn un o bobl y ffordd. So fel o'n i'n dweud, bore yma I ni'n mynd I edrych yn benodol ar pam fod y Beibl yn bwysig I bobl y ffordd. A fel darlleniad bore yma, da ni wedi cael un salm bore yma'n barod. Da ni'n mynd I gael salm arall nawr, rhai adnodau o Salm 19. Mae dysgeidiaeth yr arglwydd yn berffaith. Mae'n rhoi bywyd newydd I mi.
Mae rheolau yr arglwydd yn glir ac yn gwneud y person mwyaf cyffredin yn ddoeth. Mae cyngor yr arglwydd yn dangos be sy'n iawn ac yn gwneud y galon yn llawen. Mae arweiniad yr arglwydd yn bir ac yn ein goleuo ni. Mae'r gorchymyn i barchu'r arglwydd yn glir ac yn aros bob amser. Mae dyfarniad yr arglwydd yn gywir. Mae e'n gwbl deg bob amser. So, yr adnod gyntaf yna yw'r adnod dwi eisiau jyst fframio y neges bore yma o'i gwmpas. Mae dysgeidiaeth yr arglwydd yn berffaith. Mae'n rhoi bywyd newydd i mi. Nawr, wrth i fi baratoi y neges wythnos yma, ddys i ar draws y dyfyniad yma gan athronydd o'r enw Kwasim Kasam. A dyma wedodd yr athronydd. Academic yw yn Warwick, dwi'n meddwl. Humans are storytelling animals, and they are drawn to narratives that resonate with their lived experience and vision for the future. A mae'n anodd anghytuno gyda'r dyfyniad yna, yn dydan. Da ni gyd yn licio stori dda, yn dydan. A da ni gyd yn licio gweld yn hunain mewn storis eraill. Hynny yw, da chi, gobeithio mai ddim just fi yw hwn, a bod fi off ym mhen. Ond, dwi'n yn siŵr, da chi pan da chi'n darllen nofel neu watch o ffilm, da chi'n licio fydda adnabod eich hun yn y llyfr da chi'n darllen neu yn y ffilm da chi'n watcho neu yn rhyw gymeriad, fi ydy'r Godfather yn amlwg. Na, ddim go iawn, ond mae'n wir yn dydi, bod ni yn bobl sy'n cael yn gyrru gan stori dda. A da ni'n licio defnyddio storis i wneud sens o'n profiadau a'n stori ni. Da ni gyd yn cael yn denu at stori da. A dwi'n meddwl bod hwn yn un o resymau pam fod stori fawr y Beibl wedi chwarae rôl mor allweddol i ni fel Cristnogion ac i ni fel Pobl y Ffordd i lawr trwy'r canrifoedd. Yn y canrifoedd cyntaf ar ôl Iesu atgyfodi, mi oedd stori fawr y Beibl yn cael ei adrodd ar lafar. Mi oedd yn cael ei basio o un cenhedlaeth i'r llall. Wedyn, mi oedd yna ffrwydrad yn y cyfnod fwy modern pan nath bobl allu dechrau printio'r Beibl, a mi oedd pobl yn gallu cael y stori fawr yma yn ei dwylo ei hunain ac mewn pob fath o ieithoedd. A dyma mewn ffordd ydy un o'r rhesymau, hyd yn oed cyn i ni ddod at yr Efengyl Gristnogol, dyma un o'r rhesymau pan bod ni dal yn siarad Cymraeg o gwbl bore yma. Dyma un o'r rhesymau pan bod na eglwys yma, pan bod na dref yma yng Nghaernarfon gyda rhan fwy o bobl yn siarad Cymraeg ac eglwys yma bore yma yn addoli'n Gymraeg. Achos bod ni wedi cael y stori fawr yma yn yn iaith ni. A bod hwnna'n ei dro wedi golygu fod y Gymraeg wedi dal i thir yn well na lot o ieithoedd na ddim cael y stori fawr yma wedi cyfieithu mewn i'w iaith nhw. A mae'r stori fawr yma yn stori sy'n dal yn cydio yn y chymig pobl heddiw. Mae'n stori fawr sy'n dal yn rhoi pwrpas a cyfeiriad i fywyd pobl heddiw. Mae'r hen stori yma yn rhyfeddol o newydd, yn dydy. Mae'r hen stori yma dal yn gallu gwneud synnwyr a rhoi fframwaith i bobl yn y byd modern yma o'i teimladau, o'i profiadau, o lle maen nhw wedi bod a lle maen nhw yn mynd. Mae yn stori sy'n rhoi sicrwydd i ni mewn amser ansicr. Mae yn stori sy'n gallu rhoi cysur a her a gobaith i ni heddiw. Mae rhai bobl wedi disgrifio'r Beibl fel
y profiad yna o roed sbectol ymlaen. So dwi'n cofio pan o'n i, dwi'n berson sy'n gwisgo sbectol, dwi'n gwisgo contact lenses bore yma, ac a fedra i ddim gweld dim byd heb sbectol neu contact lenses. Dwi'n ddall iawn. So, tybod, faswn i, so chi'n gweld mwy na SIS na. So ni'n mynd gweld hwnna tan bod y mor agos a hynna. Dwi'n ddall iawn. Ond o'n i ddim yn gwybod mod i'n ddall tan o'n i'n bron yn 15 oed. Achos, pan o'n i'n tyfu lan, o'n i ddim eisiau gwisgo sbectol, nag on. So nes i ddal off mor hir a hir. A dwi'n cofio cael y sbectol am y tro cyntaf. A dde, waw. Nath y byd cyfan oedd ymlaen i, just ddod mewn i ffocws. Just fel na. Oedd y bron yn teimlo fel gwyrth gwisgo sbectol am y tro cyntaf. A dwi wedi clywed yn cael ei ddisgrifio fel bod edrych ar y byd, profiadau'n bywyd, trwy lens y Beibl, yn dod ar hyn oedd falle o'n blaen ni, oedden ni'n ei weld ond bod y Beibl yn tynnu fo mewn i ffocws. Bod yr hyn oedden ni falle yn trio stryglo trwyddo fo, yn dod yn glir ac mewn i ffocws siarp wrth edrych ar brofiadau bywyd ac ar y byd trwy lens y Beibl. Bod stori fawr y Beibl yn helpu ni wneud sens o stori a profiadau y byd yma. A mae'r Beibl dal yn rhyfeddol o boblogaidd. Wedodd yr athronydd Ffrengig Voltaire, 100 years from my death, the Bible will be a museum piece. Wel, oedd e'n anghywir yn doedd. Yr chwyldro Ffrengig a popeth ath ar ôl hynny, a popeth mawr a cyffroes a newydd sydd yn y byd yma da ni'n byw ynddo fe. Y llyfr sydd dal yn gwerthu fwyaf trwy y byd heddiw ydy'r Beibl. Pan gath yr Beibl diweddara yn y Gymraeg i gyhoeddi, Beibl.net, yn 2015. Pan gath hwnna i gyhoeddi, nath o werthu allan cyn iddo fe hyd yn oed gael i argraffu. Hyd yn oed just 10 mlynedd yn ôl. Mae dal y llyfr sy'n gwerthu fwyaf. Ac, a dwi'n prawd iawn o hyn fel aelod o staff cyhoeddiadau'r gair, ond y llyfr plant sy'n dal yn gwerthu fwyaf yw Beibl Bach y Plant. Ac mae yna 10 o hwnna yn dal yn cael ei gwerthu bob mis, bob blwyddyn ers blynyddoedd. Achos basically mae'n anreg 2 roed i fabi, ond be bynnag. Ond mae'n rhyfeddol, dydy, bod y Beibl yn dal lle arbennig yn nychymyg pobl. Bod y Beibl dal yn cael ei weld fel rhywbeth gwerthfawr. Ac felly, fel Pobl y Ffordd, dyw e ddim yn syndod fod y Beibl gobeithio yn chwarae rhan ganolog yn ein ffordd ni o fyw hefyd. So, beth yn union ydy'r Beibl? Wel, mae'r gair Beibl yn dod o'r gair Groeg, Biblia, sy'n golygu llyfrau. Nid llyfr, llyfrau. A mae'r gair ysgrythyr yn dod o'r gair Groeg, Scriptura. A hynny yw, os da ni'n gollwng y jargon crefyddol, ystyr Beibl yn syml iawn ydy casgliad o lyfrau, neu llyfrgell o lyfrau. A mae deall fod y Beibl yn gasgliad o lyfrau gwahanol yn allweddol mwyn i ni geisio deall be mae'r Beibl ynglyn â fe. So meddyliwch am y peth fel hyn. Tasech chi'n mynd mewn i'r llyfrgell, neu yn mynd mewn i siop lyfrau, byddwch chi'n gweld bod yr llyfrau i gyd wedi gosod allan mewn genres gwahanol yn byddwch chi. Fi eisiau'n Llundain wythnos hyn, a jyst cyn dal y tren nôl, eisiau'r siop lyfrau yn Euston, a ni'n gweld, dydy'r crime thrillers, does dim crime thrillers yn y Beibl, ond for argument's sake. Wel, falle bod rhai rhan o'r Hen Testament wedi meddwl am y peth, ond anyway, chi'n deall fe dwi'n trio dweud.
llyfrau hanes, llyfrau barddoniaeth ac yn y blaen. A mae'r Beibl yr union rhywun peth. Mae yna lyfrau hanes yn y Beibl, mae yna lyfrau barddoniaeth yn y Beibl, mae yna gasgliadau o hebiaeth, llythyrau rhwng pobl yn y Beibl, a mae yna lot o genres gwahanol yn y Beibl. So mae hwnna'n peth cyntaf i gofio. A mae'n bwysig hefyd cofio bod y Beibl wedi sgwennu amser maith yn ôl. Da ni'n credu fod y Beibl wedi sgwennu i ni, ond da ni ddim yn credu fod y Beibl wedi sgwennu atom ni. Fe gath ei sgwennu at bobl filoedd o flynyddoedd yn ôl. Ac felly, mae rhaid i ni geisio deall rhywfaint o'r cyd-destun gwreiddiol mwyn deall be mae Duw yn dweud wrthyn ni trwy y Beibl heddiw. Achos mae geiriau dydyn yn gallu newid i ystyr o un diwylliant i'r llall ac o un cyfnod i'r llall. So, gynnau stori fach i ddarlunio hyn i chi. So, alle bod rai bobl yma yn adnabod gweinidog o'r enw Kevin Adams. Oedd e'n weinidog yn Rhydaman, lle mae Mam Gi yn dod ohono fe, ac erbyn hyn mae e'n weinidog allan yn America. A be ddath a Kevin allan i America gyntaf oedd 20 mlynedd yn ôl, mae Kevin yn ffansio un, dim ffansio un, mae yn hanesydd hefyd, sori, mae hwnna'n sy'n dod ddilornes, dydy, ffansio un yn hanesydd. Mae Kevin yn hanesydd hefyd, ac 20 mlynedd yn ôl, ath e allan i America i wneud taith o gwmpas America yn rhoi darlith ynglyn â diwygiad Evan Roberts, 100 mlynedd ar ôl diwygiad 1904-05. Ac un o'r arweinwyr eraill y diwygiad gyda Evan Roberts oedd un o'r enw Seth Joshua. Nawr, i chi sy'n licio hanes, felly byddwch chi wedi gweld llun o Seth Joshua, ac oedd gan Seth Joshua andros o fwstash. Mwstash digon mawr i alw chi arno fe. Y math yna o fwstash. Ac yn Rhydaman, maen nhw'n galw mwstash yn twsh. Dyna mae bobl Llanelli a pobl Rhydaman yn galw mwstash. Twsh. So dyma Kevin yn New England, o flaen llon stafell o fydyddwyr lot fwy posh na chi, yn dweud, oh, to have a tush like Seth Joshua. Nawr, yn America, ystyr tush ydi pen ôl. Oh, to have a tush. Like ar holl fydyddwyr Americanaidd ma'n edrych arno fe'n oer. A mae'r stori yna, stori ddoniol ag ysgafn yna, yn atgoffa ni'n dydy, fod geiriau yn gallu cael ystyr gwahanol o un diwylliant i'r llall ac o un amser i'r llall. So, chi'n deall y pwynt fwy difrifol dwi'n neud gobeithio. Hynny yw, pan da ni'n mynd ati i ddarllen a dehongli'r Beibl, mae rhaid ni wybod rhywbeth am beth oedd ei ystyr nôl pryd hynny, mwyn gwybod beth yw ei ystyr i ni heddiw. So fel ni'n deud, mae yna genres gwahanol yn y Beibl. A pan da ni'n mynd ati i ddarllen y Beibl, mae eisiau ni wybod at pa ran o'r Beibl i ni angen mynd ar gyfer beth. So meddyliwch nawr bod chi'n cael rhyw broblem efo'ch car, oce? Da ni gyd yn cael problemau efo'n ceir o bryd i'w gilydd. A wedyn, chi dychmygu Menna nawr yn deitha fi, ond mae eisiau ti sortio mas y car nawr, a fel, iawn, oce, na i fynd i Smiths nawr i brynu llyfr, neu helpu fi drwsio'r car. A wedyn dwi'n mynd lawr i'r dre, a wedyn dwi'n dod adre, a dwi wedi cael yr union lyfr dwi angen i drwsio'r car. A pa lyfr ti wedi cael? Dwi wedi cael biography Lewis Hamilton. A mae'n edrych ar y fi'n hyrt. O gwybod sy'n mae gyrru car, fyddai'n iawn, fydd hwn yn helpu. Chi'n deall y pwynt yn dydech? Hynny yw, jyst achos bod yn lyfr am ceir, dy ddim yn mynd i helpu fi lot i drwsio ceir. A mae'r un peth yn wir ynglyn â'r Beibl. Chybod? Weithiau, da ni angen troi at y salmau yn dydyn.
Weithiau, da ni angen troi at y llyfrau barddonol yn y Beibl, neu siarad mewn i'n profiadau ni. Weithiau, da ni angen troi at y llyfrau hanes yn y Beibl, lle ni'n cael hanesion o fywyd Iesu Grist. Weithiau, da ni angen troi at llythyrau Paul, sy'n deitho ni yn blaen ynglyn â gwahanol bethau. Ond weithiau, da ni angen troi at penodau cyntaf Genesis sy'n helpu ni wneud sens o lle da ni wedi dod a beth sydd wedi mynd yn wrong gyda'r byd yma. Hynny yw, mae yna genres gwahanol yn y Beibl a mae eisiau ni bod pryd i droi at y gwahanol rannau o'r Beibl. A dyna lle dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni wneud y pwynt. Bod e'n bwysig bod ni'n darllen gwahanol rannau o'r Beibl mewn ffordd sydd yn llenyddol addas. So mae yna, gofio pan o'n i'n tyfu lan, oedd yna lot o bwysau yn cael ei roi. Wyt ti'n credu yn y Beibl yn llythrenol neu beidio? A bod yn rhywbeth hollol di a gwyn. Ond nid fel yna mae'r Beibl yn gweithio. Hynny, does neb yn darllen barddoniaeth yn llythrenol, nag oes, ac y ffordd dwi'n licio disgrifio'r peth ydy, da chi wedi clywed fi'n defnyddio ddelwedd yma o'r blaen, yn meddwl am gacen, Os ni dal cacen hardd o'ch blaen chi rwan, os chi'n gofyn i fardd disgrifio'r gacen, sa chi'n cael disgrifiad blodeuog iawn, dyna gacen hardd, mae holl liwiau'r enfys yn y gacen ac yn y blaen. Ond wedyn, os byddwch chi'n gofyn i wyddonydd ddisgrifio'r gacen, sa chi'n cael, mae yna 20% protein, 30% carbohydrate, mae yna additives. Fysa'r ddau berson yn disgrifio'r un peth, a fysa'r ddau ddisgrifiad yn valid, ond eto, maen nhw'n disgrifio nhw mewn ffordd gwahanol, yn dyfa. A mae'r un peth yn wir ynglyn â'r Beibl. Da ni fel Pobl y Ffordd, da ni'n credu fod y Beibl i gyd yn air Duw, bod yna awdurdod i bob rhan o'r Beibl, cyhyd y bod ni'n darllen y rhannau gwahanol mewn ffordd sy'n addas i'r llenyddiaeth yna. Chi'n deall y pwynt sydd gyda fi? So, na ni. Okay. So, dyna y Beibl, beth yw'r Beibl. Ond, da chi wedi dod i glywed darlith bore yma. Da chi wedi gwybod, be mae hwn yn golygu i fi? Be mae hwn yn golygu i'n enaid i? Lle ydw i? Lle mae mywyd i arni ar hyn o bryd? Beth yw perthynas yr hen lyfr yma gyda mywyd i heddiw? Ond mae hwn yn gasgliad o lyfrau, hen lyfrau, ond mae yna lun yn arian yn rhedeg trwy'r cyfan. Mae yna brif gymeriad sy'n gwau ei hun trwy bob un o'r storis yma. Mae yna blot efo dechrau canol, nid diwedd, dechrau canol a dechrau. A'r prif gymeriad, spoiler alert, ydy'r Duw sydd wedi dangos ei hun i ni yn Iesu Grist. Mae yna Feibl hyfryd allan i'r plant ers 10 mlynedd nawr. Beibl bach stori Duw a Jesus Storybook Bible. A'r strapline ydy bod pob stori yn sibrwd ei enw. A dwi'n hoffi hwnna. Trwy y Beibl, o'r hanesion tywyll cymleth yma o'r Hen Testament i'r llyfrau barddoniaeth fel y Salmau, ymlaen yn amlwg i'r Efengylau, i'r addewid sydd yn datguddiad. Mae pob stori yn sibrwd ei enw, yn sibrwd enw Iesu Grist. Achos ni'n credu, mai dyma yn y bôn yw y Beibl. Llyfr sy'n dweud stori Iesu Grist ac hefyd yn dweud yn stori ni ac yn dangos i ni'r berthynas rhwng y ddau. Mae stori fawr y Beibl yn helpu ni wneud synwyr o pam fod pethau anodd yn digwydd yn bywydau ni, pam fod y byd yma wedi torri mewn rhyw ffordd sylfaenol. Ond mae'r stori fawr hefyd yn pwyntio ni ymlaen at ddydd pan mae Iesu'n addo dod nôl
i drwsio popeth yn derfynol. A reit yn y canol, yn ei farwolaeth ar y groes ac yn ei atgyfodiad, i ni'n cael stamp yn dweud, Duw yn dweud o ddefnyddio Cymraeg arbennig, I've got this. Bod Duw yn y busnes o roed popeth yn iawn. A mae'r Beibl yn lyfr gonest iawn hefyd. Mae lot o'r salmau yn arbennig yn lyfrau lle mae pobl yn reslo efo Duw. Y pobl yn onest yn iawn efo Duw. Tybod, tase'r Beibl wedi cael ei roi at ei gilydd dim ond gan ddynion, byddwn ni wedi gadael rhai rhannau allan falle. Byddwn ni wedi gadael rhai rhannau anodd ac anghyfleus allan. Ond eto mae ei gyd yna. Mae'r holl brofiadau dynol yna. Mae holl dywyllwch y byd yna achos bod yr un sy'n dod a'r goleuni ganol y tywyllwch hefyd yn dangos y newyddion da trwyddo. Mae'r ffaith fod y Beibl yn Feibl byw, yn Feibl gritty, yn Feibl sy'n llawn emosiwn, yn cyffwrdd ar tywyllwch mwyaf ar llawenydd uchaf, yn dangos bod e ddim jyst yn air Duw i ni, ond mae'n ffordd i ni hefyd neu synwyr o'n profiadau ni. Dwi wedi clywed sawl person yn dweud, a mae yn wir amdano fi, yw bod nhw wedi eistedd lawr i ddarllen y Beibl, ond bod nhw wedi ffeindio bod y Beibl yn ei darllen nhw. Chi wedi cael y profiad yna, bod chi'n darllen ynglyn â rhyw salm neu rhyw greadur obscure o'r Hen Testament. Chi'n meddwl, gosh, dyna'n union sut dwi'n teimlo ar hyn o bryd. A wedyn chi'n gweld rhywun falle yn yr Efengylau sy'n cael maddeuant a bywyd newydd gan Iesu. A chi'n meddwl, yes, dyna'n union dwi angen. A dyna sy'n hyfryd am y Beibl. I ni'n darllen y Beibl, a mae'r Beibl yn darllen ni. Da ni'n credu mae'r Beibl yw gair Duw. Wrth gwrs, mae'r Beibl wedi cael ei roi at ei gilydd dros amser hir gan bobl gwahanol, ond da ni yn credu be mae 2 Timotheus yn deud, bod Duw wedi ysbrydoli'r ysgrifau sanctaidd hyn i gyd. Mae'r gair groi gwreiddiol yn yr adnan yn fwy tebyg i fod Duw wedi rhoi anadl mewn i'r Beibl. Felly nid dim ond casgliad o lyfrau yw'r Beibl, ond dyma yw un o'r ffyrdd mae Duw yn dewis siarad gyda ni heddiw. Mae hwn yn hen stori. Ond mae'n hen stori sy'n helpu ni i ddeall yn emosiynau, i ddeall yn profiadau, i ddeall yn poenau, ac i ddiolch am yn llawenydd. Yr adnod o'n i wedi rhannu ar ddechrau neges bore yma oedd yr adnod o Salm 19. Mae arweiniad yr arglwydd yn bir ac yn ein goleuo ni. Meddyliwch am y peth, bod e'n bir ac yn ein goleuo ni. Da ni'n byw mewn byd yn dydan ar hyn o bryd. Da ni'n cweud yn siŵr be i credu. Da ni'n cael pob math o narratives gwahanol yn dod ato ni o sawl cyfeiriad. Mae yna lot o... da ni'n gyfarwydd efo'r term fake news ac yn y blaen, ac i ni'n cael yn gofyn weithiau, wel, be ydw i fod credu yn yr oes sydd ohoni? Wel, mae'r adnod yma yn helpu ni. Mae arweiniad yr arglwydd yn bir ac yn goleuo ni. Mae'r Beibl yn rhywbeth allan ni drystio. Mae'n rhywbeth sy'n dod â goleuni ni pan da ni yn y tywyllwch. Nawr, dwi eisiau gorffen efo hyn. Dwi eisiau gofyn, a ydych chi wedi wneud stori'r Beibl yn stori i chi? Achos dyna sy'n hyfryd ynglyn â'r stori'r Beibl. Mae'r stori'r Beibl yn cynnig ei hun
fel stori i ni? Ydych chi wedi dod i'r lle le, o'r holl storis wahanol sy'n cystadlu am fy sylw i, hwn actually yw'r stori sy'n helpu fi neu synwyr o'm mhrofiadau a sy'n rhoi gobaith i fi i'r dyfodol. Mae hwn yn stori well na be mae storis y byd yn ei gynnig. A mae yna groeso i unrhyw un fabwysiadu stori'r Beibl fel ei stori nhw trwy drystio a roed yn ffydd o'r newydd bore yma yn prif gymeriad stori'r Beibl, sef Iesu Grist ei hun. Mae gyda ni hen emyn Cymraeg sy'n dweud fel hyn. Dyma Feibl annwyl Iesu, dyma rodd deheulaw Duw. Dengys hwn y ffordd i farw, dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y goched erchyll, gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Da ni ddim yn bobl sy'n addoli'r Beibl, ond da ni'n licio'r Beibl, achos bod y Beibl yn dangos Iesu Grist i ni. Yr un sy'n caru ni, yr un da ni'n cael y fraint o'i addoli. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. Wel, o Dduw Dad, i ni yn diolch bod ti wedi pasio dy newyddion da i lawr i ni drwy'r canrifoedd, trwy y Beibl Sanctaidd. I ni diolch fod ti yn nhrefn rhagluniaeth wedi cyfieithu y Beibl, wedi arwain pobl i gyfieithu'r Beibl mewn i'n iaith ni. A bod hwnna, Dduw Dad, nid yn unig wedi cadw ni fel pobl a fel diwylliant i fynd, ond yn fwyaf bwysig bod ni wedyn wedi cael ffordd o glywed am faddeuant a cariad Iesu yn ein mamiaeth. O Dduw Dad, wrth i bob un ohono ni frwydro a stryglo weithiau i ffeindio'n lle yn y byd yma. Yn y byd yma sy'n cynnig pob math o storis gwahanol i ni. Gad i ni weld fod stori y Beibl yn stori well. Ni'n diolch fod yn y Beibl air yna sy'n helpu ni ddeall lle mae'n dagrau yn dod, o bod yna addewid hefyd fod ti rhyw ddydd mynd i sychu bob deigryn. Felly o Dduw Dad, helpa ni bob un ohono ni fod yn bobl sy'n chwilio am gyfleon i ddarllen y Beibl yn llythrennol, ar yn ffôn, ar ben yn hunan, mewn grŵp, neu yma fel teulu'r ffydd efo'n gilydd. O Dduw Dad, helpa ni ar rywydd i fod yn ofalus o'r Beibl, o Dduw Dad. Helpa ni i beidio addoli'r Beibl, a helpa ni beidio defnyddio'r Beibl i hitio pobl dros eu pen. Ond helpa ni weld mae'r hyn mae'r Beibl yn ei ddatguddio i ni yw y trysor, sef ti dy hun, wedi dangos dy hun yn fwyaf clir i ni yn dy fab Iesu Grist. Felly o Dduw Dad, ni'n diolch am y Beibl fel rhodd sy'n yn cynorthwyo ni adnabod Iesu'n well, caru Iesu'n well, a derbyn ffordd Iesu fel goleuni ar lwybr bywyd. Felly Dduw Dad, ni'n diolch i ti am y Beibl, ond yn fwyaf pwysig ni'n diolch i ti am gariad Iesu Grist. Amen.